Akashvani Itanagar Dibrugarh, etani injata chi ji eho manyuli ni achila pu machini Kapri Awards ma Idu Mishmi program igana ho ene he tando aho chi aji aho la keji hari eprano. Rashtrapati Bhavan New Delhi ma Defence Investiture Phase 1 enaga maho President Srimati Droupadi Murmu me Armed Force, Central Force, Police Force aidone State Union Territory machi police weya asu taho Gallantry Award ha ba. Alige ma hu me Kirti Chakra gra ba. Ani hu taho me Shaurya Chakra chinga ba kha. National Board of Examination Medical Science, NBEMS me Foreign Medical Graduate Examination, FMGE he etani akhaga kha. Echa he ihu khege center mane haga yewe. Mangahu cities ma akhaga yewe. Director General of Health Service, DGHS me exam ma ahumi ega we chimane athusuya alombro flying squad laiga he keba center ma hatia bakha. Health and Family Welfare Minister Shri Biyuram Wahge me Naharlagun ma Directorate of Health Service alombro sho coordination meeting jinega kha. Aya maho a manga Director Health Service, HS, Family Welfare, FW, Durable Medical Equipment, Director Tomo Riba Institute of Health and Medical Science, TRIHMS, Mission Director National Health Mission, NHM, NMA health sector ma arowe geba ne roadmap ajiji na laka aidone nursing officer recruit ewe aidone director go choroga we online appointment facilities bu haji na laka. Aya hoa Advisor to Minister Health and Family Welfare, Commerce and Industries Dr. Mohesh Chai bu jinbe bakha. Deputy Chief Minister Shri Chowna Mein me buni Itanagar ma Dree Golden Jubilee enaga do karu he tasha ne gibakha. Aya maho a Apatani Heritage Souvenir Shopping Complex ayo pe ha bakha. Minister for Agri and Allied Food and Civil Supply and Legal Metrology Shri Gabriel D Wangsu me Ziro atikoma Apatani alombro me Dree enaga do karu he tasha ne gibakha. Aya hoa Minister me abane ai tribal achu akhakuji na laga. Department of Pension and Pensioner me pension atusuga maho ejari pension cases sute akha. Aya ma preyando Ex-Servicemen Welfare, Department of Defence Finance aidone Minister of Railway buda lakega. Tawang ma One District, One Productive District Level Committee meeting jiga ho Deputy Commissioner Kamki Darang me jiniga kha. Aya ho Monpa local bag chi district product ajiwe latia bakha. Lower Dibang Valley District Deputy Commissioner Srimati Soumya Saurabh me Stop Diarrhea Campaign, Jal Jeevan Mission Scheme koko mane akhaga kha. Aya machi motto he Diarrhea ki roktham, safai, ORS se rakhe apna dhyan kha. Arunachal Pradesh Women's Welfare Society, APWWS me East Kameng District Administration Deputy Commissioner Sachin Rana me staff tapu me registration marriage enega cha he pramba buda la ne tando norowa kha. 14th Dalai Lama aya ini machini Arunachal Life Saving Foundation me State Legislative Assembly sho ashuwa te ne blood donation camp Assembly Hall ma akhaga kha. Echa he Speaker Tesam Pongten ne Deputy Speaker Tayi Tagak me camp ayo pui ha bakha. Echa ma National Disaster Response Force, NDRF, aidone CRPF me tando EU haudani iga buda lakya kha. Etani chi aho ali ma ondo bai.